Дорообо үөрэппит оскуолам, олоҕум маҥнайгы хардыыта. Үтүөҕэ кэрэҕэ уһуйбут Тойон Мүрү гимназиям. Өрүүтүн саныы сылдьар тапталлаах гимназиябытын бүгүн уоланнар кэлэммит эҕэрдэ этэн эрэбит. Хас биирдии оскуола аатырар бэйэтин выпускниктарынан. 1994 сылтан норуокка Уолан диэн ааттаммыт Василий Васильевич Алексеев аатын сүгэр уолаттар гимназиялара уопсайа 449 уоланы олох киэҥ аартыгар иитэн таһаарда. Ол иһигэр кыһыл көмүс мэтээлинэн сүрбэ аҕыс, үрүҥ көмүс мэтээлинэн 33 уол үөрэхтэрин түмүктээбиттэрэ. Олортон үксүлэрэ техническэй хайысханы талан, идэлэрин баһылаан, дойдубут, республикабыт араас муннуктарыгар тарҕанан ньиргиччи, ситиһиилээхтик үлэлии, үөрэнэ, айа, тута сылдьаллар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн иитиллибит-такайыллыбыт кыһаларыгар эҕэрдэ тылларын аныыллар биһиги ахтар-саныыр дьоммут выпускниктарбыт. Көрүҥ, истиҥ, болҕойуҥ! Эһигин нигитигэр уолаҥҥа уһаарыллыбыт уоланнар. Добрый день! От лица первых выпускников поздравляю нашу гимназию с юбилеем. В школе, как и в семье, человеку вкладываются базовые моральные ценности и знания, с которыми он входит во взрослую жизнь, и зачастую полученные ценности и полученный объем знаний определяют дальнейшую судьбу человека. Хочу поблагодарить наших учителей Тамару Михайловну, Марьяну Николаевну, Романа Михайловича, Надежду Федотовну и также других наших учителей. Также хочу отметить нашего первого директора Валентина Ивановича. Только благодаря их огромному труду, неиссякаемой энергии, мы все получили путевки в жизнь. Нынешней администрации и учительскому составу гимназии желаю продолжать дело наших учителей, несмотря на все трудности современного мира. С юбилеем! Тойон Мүрү Уолан гимназията. Добрый день, дорогие друзья! Всех от, от души поздравляю с юбилеем нашей гимназии. Хочу пожелать верных и необходимых знаний для жизни, больших успехов в каждом здесь проведенном дне. Пусть наша гимназия славится талантливыми учениками и замечательными преподавателями. Желаю всем оптимизма и крепких сил, целеустремленности и интересных открытий, взаимопонимающих и бравых начинаний, плодотворного учебного процесса и веселого досуга. С высоты 10 970 метров от имени первого выпуска гимназии поздравляю еще раз с юбилеем. Убасталлаах Мүртээҕи Уолан гимназиятын коллективын, учууталлары, араас сылларга үлэлээбит иитээччилэри, выпускниктары барыгытын юбилейдаах үбүлүөй сылбытынан итиитик истиҥник 1997 сыллаах выпуск аатыттан эҕэрдэлиибин. Биһиги 1994 сыллаахха улууспут араас нэһилиэктэриттэн 17 буолан үөрэнэ киирбиппит. Бу гимназия саҥа аһыллыбыт сыла этэ. Кылааспыт салайааччыта Олесова Ольга Семеновна этэ, английскай тыл учуутала. Уонна хара маҥнайгыттан уолаттар киирээт да бары бииргэ тутуһан олус эйэлээхтик үөрэммиппит. Бары араас нэһилиэктэн сылдьабыт диэбэккэбит биир киһи курдук үөрэнэн араас таһымнаах мероприятиеларга, олимпиадаларга, научно-практическай конференцияларга олус ситиһиилээхтик кыттар этибит. Бу манна биллэн турар биһиги учууталларбыт сүҥкэн оруоллаахтар, кинилэр бары үрдүк таһымнаах, бары бэлэмнээх, улахан таһымнаах учууталлар этэ. Уонна оттон биһиги нэһилиэктэн киирбит оҕолор иккис дьиэбит интернат буолбута. Интернапа заведующая Иванова Галина Никитичнаҕа олус махталлаахпыт. Кини биһиги иккис ийэбит курдук оҕолору Барыбытын түмэн араас элбэх тэрээһиннэр, нэһилиэктэр күннэрэ, төрөөбүт күннэр ыытыллаллар этэ. Уонна оттон төрөппүттэрбит бары киирэн итиннэ олус активнайдык кытталлар этэ диэн бэлиэтиибит. Уонна оттон сүрүн ситиһиилэрбит бу учууталлар үлэлэрэ ол курдук оттон үөрэх чааһа олус элбэх этэ, эбиэттэн киэһэ эбии дьарыктар хойуккалы буолаллар этэ. Мин учууталым Дорофеева Тамара Михайловна ыйан-кэрдэн, сүбэлээн француз тылын талбытым. Ол курдук тохсус кылаас кэнниттэн биир ый устата Францияҕа тиийэн стажировкаланан кэлбитим. Ону таһынан бииргэ үөрэнэр уолаттарым Бурнашов Ньургун, Мигалкин Гоша, Местников Слава, Дедюгин Женя, Ушницкая Октябрин Англияҕа түөрт ый устата Онус кылааска үөрэммиттэрэ уонна онус кылааһы Англияҕа бүтэрэн кэлбиттэрэ. Бу үрдээх улахан ситиһии буолар уонна оттон инники олоххо омук тылын билиитигэр сүҥкэн оруоллаах диэн сыаналыыбыт. Уонна түгэнинэн туһанан директорбытыгар, ытыктабыллаах директорбытыгар Валентин Ивановичка, интернаппыт заведующайыгар Галина Никитичнаҕа дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Куруутун кинилэр өйөөн, сүбэлээн, Биһиги билигин араас олохпут араас таһымыгар үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Ким авиатор буоллун, экономист, филолог, бары араас идэлээх үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Билиҥҥи коллективка Федор Федоровичка, учууталларга баҕарыа этибит бу ураты суолталаах үлэҕитигэр ситиһиилэри биһиги уоланнарбыт куруутун инники күөҥҥэ буоллуннар, нэһилиэктэрин, улуустарыгар куруутун бэриниилээх дьон буола үүннүннэр диэн баҕарабыт. Тойон Мүрүтээҕи Уолан гимназия күндү учууталларын, үөрэнээччилэрин уонна бары выпускниктары Алмаас эргиэн-баан правлениетын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан гимназиябыт үбүлүөйдээх тэрээһининэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарыам этэ, үлэ, үөрэх кыһатыгар өссө да үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох олоҕу! Бу үөрүүлээх күнүнэн гимназиябыт годовщинатынан уонна ааспыт оҕолор үбүлүөйүнэн барыгытын ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин бэйэм Готовцев Иван Михайлович диэммин 99 сыллаахха бүтэрбитим. Билигин Сельстрой диэн суолунан, суолунан дьарыктанар тэрилтэ директорынан үлэлиибин. Биһиги тэрилтэбит Лена уонна Колыма оҕолоругар үлэлээбиттэрэ уонна билигин Бүлүү эмиэ федеральнай трассатыгар үлэлиибит. Биһиги выпускпут 19 уол буолан бүтэрбиппит. Онтон хомойуох иһин икки хаамай чулуу уолаттарбыт Сиисэ Вася уонна партнерын Гарик биһиги кэккэбитин эрдэ баҕайы туораан хаалбыттара. Ол эрэн кинилэр биһини кытта син биир сүрэхпитигэр, өйбүтүгэр, санаабытыгар бииргэ буолаллар. Онтон уонна бары чин дьон буолан атахпытыгар туран этиилээхтик үлэлии-хамныы сылдьабыт. Ити бэйэбит эрэ бэйэбит эрэ этиибит буолбакка гимназиябыт, учууталларбыт ситиһиилэрэ буолар диэн аныыбын. Мин бастан туран саамай улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын директорбытыгар Валентин Иванович Филипповка. Кини биһиэхэ эр киһи, дьиҥнээх эр киһи холобура буолар. Мин оҕо дьоммун кини кини киниэхэ туттардын-хаптардын маарыннаатарбын өйдүүбүн. Сергей Даниловы ититик ититик саныыбын. Кини замдиректора по воспитательной части этэ. Кини биһиэхэ холобура туохтан гимназия устаабыттан саҥа саҕалаан расческалаах, платоктаах сылдьахтааххын диэбиттэн саҕалаан эр киһи бэйэтин аатын, доҕотторун хаан да түһэн биэриэхтээх диэн хорлоотох быраабылаларга үөрэтэрэ. Оннук курдук мин буотаппын билигин да уктаайдабын уонна аһаамай чугас доҕотторум миэхэ Николаевичтарым буолаллар. Классный руководительбын ахтан аахпын баҕарабын аһаамай улахан махталбын тиэрдэбин Надежда Федотовна Попова кини кини бэйэтин бэйэтин оҕолорун кэриэтэ көрө-истэ сылдьыбыта. Онтон туох баар учууталларга, үлэһиттэргэ, гимназия үлэһиттэригэр барыгытыгар улахан махтал. Биһиги былырыын эмиэ выпускпут үбүлүөйэ буола сылдьыбыта. Онно гимназияҕа кэлээдьиппит, урукку гимназиябытыгар киирэ киирээдьиппит, ол класспытыгар класспытыгар киирэн парталарбытыгар олорон ааспыппыт. Онно барытын хатаҕара ахтан санаан урукку кэмнэри, күлүүлээх кэмнэри, үөрүүлээх кэмнэри. ахтан санаан ааспыппыт. Уонна уонна өссө биирдэ махтанан махтанан туран эҕэрдэлиибин барыгытын уонна үс тылларга гимназия үлэһиттэригэр баҕарабын доруобуйаны ситиһиилэ үлэҕитигэр өссө төгүл ситиһиилэри өссө элбэх ситиһиилэри уонна махталлаах үөрэнээччилэри. Онтон гимназистарга этиэхпин баҕарабын бу гимназияҕытын үөрэммит сылларгытын үөрэммит тэҥҥэ үөрэммит оҕолоргутун хаһан даҕаны умнуман барыгытыгар дьолу оҥоргуну ситиһиилэри баҕарабын. Гимназиябыт үүнэ сайда турдун. 99 сыл выпускниктарын ааттарыттан гимназия үбүлүөйүнэн уонна кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Мин бэйэм Стручков Иннокентий диэн буолабын, Восточно-Сибирское территориальное управление Росрыболовства отдел финансов үлэлии сылдьабын. Гимназиябытыгар үөрэнэ сылдьар кэммит бу санаатахха наһаа үчүгэй кэм этэ. Элбэх билиини, үөрүүнү-көтүүнү, умнуллубат түгэннэри бэлэхтээбитэ. Мин Рудецкай Николай диэммин, Институт горного дела Севера Сибирское отделение Российской академии наук научнай сотруднигынан үлэлии сылдьабын. Гимназия миэхэ билигин үлэһит буоларбар олук буолбута дии саныыбын. Биһигини үөрэппит, үчүгэйгэ кэрэҕэ угуйбут күндүтүк саныыр, убаастыыр учууталларбытыгар, гимназиябыт дириэктэригэр Валентин Иванович Филипповка уонна кылаас салайааччытыгар Надежда Федоровна Поповаҕа махталбыт муҥура суох. Баҕары этибит гимназиябыт элбэх үрдүк таһымнаах билиҥҥи кэмҥэ эппиэттиир выпускниктары иитэн таһаарар таһаараргытыгар, сыллата үүнэ, сайда тураргытыгар онно биһиги төһө күүс-кыах баарынан көмөлөһүөхпүт. Уонна чуолаан туран, чопчулаан туран биһиги үөрэнэрбит тухары олорбут интернаппытыгар, воспитателларыгар, хос чаас үлэһиттэригэр, заведующайбытыгар Галина Никитична Ивановаҕа эҕэрдэлэрин тиэрдэбит. Баҕарыа этибит кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну. Интернаппыт гимназия зданиета тупсубутун курдук тупса турдун, оҕолор кэлэр-барар сирдэрэ аччыырын курдук чугас буоллун, Киэҥ-куоҥ, сылаас, тоҥмуту ириэрэр, аччыктаабыты тоторор дьиэ буоллун. Уонна баҕарыа этибит гимназиябыт өссө да сайда турдун, оҕолор ситиһиилэринэн үөрдэ турдун, учууталларбытыгар баҕарыа этибит кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, үлэҕитигэр үрдүк-үрдүк, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Эҕэрдэни кытта 99 сыллаах выпуск уолаттара. Үтүө күнүнэн күндү учууталлар, директордарбыт Федор Федорович, Валентин Иванович, выпускниктар, үөрэнээччилэр. Иһин бу үйэ аҥардаах юбилейынан эҕэрдэлии кэллэ кытыанчаллаах выпуск. Мин Михаил Копыринмын, Петр Попов аттыбар уонна Родион Гоголев. Биһиги 94 сыллаахха гимназия алтыс кылаас киирбит, 2 сылга 14 буолан бүтэрэммин бары үрдүк үөрэххэ киирэн бүтэрэн билим үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Нефть-газ сфератыгар, үөрэх сфератыгар, предпринимательскай деятельностька уонна администрация үлэһиттэрэ бааллар. Бары ыал, ыал буоллубут, оҕолордоохпут, сиэннээхпит. Билиҥҥээҥи бары үчүгэй бааты тутуһа сылдьабыт. Баайын сүүрбэ сылбытын ылбыппыт. Вот. Биһи бэйэ хас биирдии аайы сүрэхпитигэр оҕо ааспыт ааспыт гимназиятын, интернатын бары наһаа үчүгэйдик саныыбыт, махтанабыт. Онон дальше тылы уоттарбай мен. Үтүө күнүнэн гимназия коллектива, выпускниктар, гимназистар бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итини ис сүрэхтэн эҕэрдэлиэм этэ. Махтаныам этэ биһи учууталларбытыгар, директорбытыгар Валентин Ивановичка үчүгдүк биһигини иитэн-аһатан интернатка иитээччилэрбитигэр заведующайбытыгар Галина Никитична улахан махтал буолуохтун. Баҕарыам этэ барыгытыгар үрдүк чыпчааллары гимназистарга баҕарам этэ туохтан да толлубакка инники баран иһэллэр. Үтүө күнүнэн. Күндүтүк саныыр, убаастыыр төрөөбүт гимназиябыт урукку сылларга үлэлээн кэлбит коллектива. педагогическай састааба, директорбыт Валентин Иванович уонна бүгүҥҥү күҥҥэ үлэлии сылдьар гимназия толбаар үлэһиттэрэ, директор Федор Федорович, эһигини бука барыгытын бу төрөөбүт гимназиябыт үбү биэс тыллаах үйэ чэппэрдээх юбилейынан итиитик истиҥник тус бэйэм ааппыттан, биһи кылаас аатыттан уонна дьиэ кэргэним аатыттан эҕэрдэлиибин көҕүллээн. Онон бу үөрүүлээх күҥҥэ мин бука барыгытыгар гимназиябар урукку биһигини үөрэппит учууталларга, Валентин Ивановичка, гимназия туох баар үлэһиттэригэр барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Эһиги бу биһини үөрэтэн, такайан таһаараҥҥыт бүгүҥҥү күҥҥэ биһи 14 уол бары үөрэхпитин бүтэрэммит, ыал буоламмыт, үлэһит буоламмыт, дойдубут, Сахабыт сирэ, улууспут сайдарын туһугар сыралаахтык үлэлии сылдьабыт уонна инникитин даҕаны өссө күүскэ үлэлиэхпит. Уонна өссө баҕарыам этэ бу гимназиябыт өссө даҕаны чэчирии хайда турдун, күндү учууталларбыт Валентин Иванович эһиэхэ бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, бигэ туруктаах олоҕу баҕарабын. Өссө даҕаны гимназиябыт хайда турдун, билиҥҥи үлэлии сылдьар коллективка ситиһиилээх, үрдүк ситиһиилээх үлэни, уонна биһиги бу выпускниктар бары гимназиябыт сайдарын туһугар улууспут, Сахабыт сирэ, дойдубут сайдарын туһугар өссө даҕаны инникитин күүскэ үлэлиэхпит диэн эрэннэрэбин. Өссө төгүл бука барыгытын төрөөбүт гимназиябыт сүбэ биэс сыллаах юбилейынан итиитик истиҥник 2000 булбут саатыттан эҕэрдэлиибин. Үтүө күнүнэн буолуохтун убаастабыллаах Федор Федорович, гимназия коллектива, оҕолор, убаастабыллаах биһиги учууталларбыт, выпускниктар уонна оттон ытыктыыр киһибит Валентин Иванович. Эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх Биһиги гимназиябыт сүбэ биэс сыллаах үйэ чиэппэрдээх юбилейынан итиитик истиҥник 2000 сыл выпускниктар ааттарыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Уолаттар эҕэрдэлээн куораттан ыытыахтара. Мин бу Найахыга баарбын, онон кыайан коллективы кытта бииргэ бүгүн эҕэрдэлиир кыайан табыллыбата. Ол эрэн сүрэхпинэн, ис турукпунан барыта бүгүн бииргэ үөрэммит оҕолорбун, учууталларбын кытта өйүм-санаам сылдьар. Онон үөрэн тураммын бу гимназия 25 сыллаах үлэҕэ идейнэй саҕалааһынтан бүгүн күҥҥэ лидер үөрэммит, үөрэнэ сылдьар оҕолору бэйэлэрин олохторун анаабыт дьоҥҥо уонна сүрэхтэр туһа дьоҥҥо барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбин ыытабын. Учууталларбытыгар туһаайан эттэххэ, биһи оттон выпускниктаргыт хайдах эмэ учууталларбыт ааттарын түһэн биэрбэтэрбит диэн ханнык үлэлии-хамныы сылдьабыт, дойдубут сайдарын туһугар. Уонна оттон бары араас-араас эйгэҕэ баарбытын бүгүҥҥү эҕэрдэлэргэ көрүөххүт. Онон оттон маннык тутуһан дьабыт. Хомойуох иһин оттон маннык пандемия буолан онлайн юбилей бастакыбын көрөбүн. Эһи да бастакытын көрөргүт буолуо гынан мантан биһи эмиэ сөптөөх билиини уонна бэйэбитигэр туох эрэ выводтары оҥостуохтаахпыт диэн эбит. Оттон бары көрсүбүт түгэммит үүнэн кэлбитэ эбитэ буоллар, элбэх көлүөнэ выпускниктар, элбэх көлүөнэ учууталлар билсиһэммит, алтыһаммыт, санаа атастаһаммыт, өссө даҕаны инники сайдыыларга тугу эмэ тобулуо этибит диэн. Ол гынан баран, биһиги билигин билэбит, бу Федор Федорович салайааччылаах гимназия коллектива үрдүк көрдөрүүлээх үлэлэри ыыта сылдьар, урукку бастакы ылыллыбыт традициялары салгыы сылдьаллар диэн. Онон те бука барыгытын өссө төгүл бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн Валентина Ивановичка Тамара Михайловнаҕа дьиэ кэргэҥҥитигэр барыта этэҥҥэ буоллун, күндү учууталларбыт этэҥҥэ буолун, ыалдьыман, уһун үйэлээх дьон буолун диэн алгыс тылбытын биһиги выпускниктар эттэхпит буолуохпут. Баһыы буолабыт. Убастабыллаах Валентин Иванович, күндүтүк саныыр учууталларбыт, күндү гимназистар, выпускниктар! Эһигини барыгытын биһиги гимназиябыт үйэ чиэппэрдээх юбилейынан бэйэм ааппыттан 2001 сыл выпускниктарын ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран, бастатан туран биһиги күндүтүк саныыр учууталларбытыгар бэйэбит барҕа махтал тылларбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Чэгиэн буолун, чэбдик буолун, дьоллоох буолун, саргылаах буолун. Инникигэ эрэллээх, таһаарыылаах үлэлээх буолун диэн бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдэрбитин көҥүллээн. Баҕарыахпыт этэ биһи кырачаан бырааттарбытыгар, гимназистарга туохтан да толлубаккаҕыт иннин диэки эрэллээхтик хардыылаан иһин, кэнэҕэски кэскиллээх буолун, саргылаах буолун. Бааттаах буолун, сорсуннаах буолун, байанайдаах буолун диэн бэйэбит алгыс тылларбытын тиэрдэрбитин көҥүллээ. Тапталлаах гимназиябыт сүбэ биэс сыллаах юбилейынан гимназия коллективын, үлэлээн ааспыт учууталлары, үөрэнээччилэри, выпускниктары 2005 сыллаах выпуск аатыттан уонна бэйэм семьям аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Уонна махтаныам этэ биһи гимназиябытын тэрийбит, өр сылларга салайан олорбут убаастабыллаах киһибитигэр Валентин Ивановичка биһигини өр кэмнэргэ үөрэппит-такайбыт учууталларбытыгар, чуолаан тапталлаах учууталларбар Любовь Кондратьевна уонна Марианна Николаевнаҕа. Уонна баҕарыам этэ билиҥҥи коллективка Федор Федорович салайыытынан үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри Мүрү Уолан гимназиятыгар араас сылларга үлэлээн-хамнаан кэлбит убаастабыллаах учууталларга уонна үлэһиттэргэ, элбэх көлүөнэ уоланнарга үөрэнэ сылдьыбыт гимназиябыт үбүлүөйүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Уоланнартан биирдэстэрэ буоларбынан киэҥ туттабын. Тоҕо диэтэххэ, уол оҕону иитэн-үөрэтэн, билиини-көрүүнү сайыннарар өттүгэр арыый ураты хайысханан, ньыманан биһигини уоланнары уһуйан таһаарбыт эбиккит. Элбэх дьону кытары алтыһарга, үлэҕэ, үөрэххэ, олоххо араас үрдэллэри дабайарга ону эппитинэн-хааммытынан биллибит. Билигин биһиги көлүөнэ уолаттар үгүспүт араас идэлээх үлэһит, ыал аҕалара буолабыт. Уоланнар буола сылдьан иҥэриммит билиибитин, олоххо көрүүбүтүн таба туһана сылдьабыт. Түмүккэ баҕарыам этэ барыгытыгар чэгиэн, эрчимнээх буоларгытыгар өссө элбэх ситиһиилэри, үрдүккэ дабайыылары уонна туох баар үчүгэйи кэрэни. Ытыктыыр директорбытын Валентин Ивановиһы, күндүтүк саныыр учууталларбытын, баспытааталларбытын, билигин үлэлии сылдьар коллективы, гимназиябыт 25 сыллаах үбүлүөйүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Биһиги 2002 сыллаах выпускниктар 1995 сыллаахха 20 уол буолан улууспут араас нэһилиэктэриттэн мустан гимназия боруогун атыллаан үөрэх, билии киэҥ аартыгар үктэммиппит. Сэттэ уолсута биһигини үрдүк таһымнаах педагогическай коллектив, үтүө көрсүө санаалаах интернаппыт үлэһиттэрэ үөрэтэн-такайан, көрөн-истэн, ийэлии-аҕалыы сыһыаннаан үлэһит, үтүө дьон буоларбытыгар сыраларын уурбуттара. Учууталларбыт иҥэрбит билиилэрин, дьоҕурдарын иҥэринэн биһиги кылаас элбэхтэ гимназиябыт, улууспут, республикабыт чиэһин көмүскээн араас таһымнаах олимпиадаларга, научно-практическай конференцияларга, фестивалларга, спортивнай күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттарбыт. Куруук ахта саныыбыт гимназиябытыгар ыытыллар тэрээһиннэри, ол курдук сыл аайы ыытыллар үгэс буолбут военно-патриотическай сбордары, атын гимназиялары, оскуолалары, улуустары кытта шефтэһиилэри, гимназист үрдүк аатын сүгэр сиэрин-туомун уонна да атын тематическай киэһэлэри. Билигин киэҥ Сахабыт сирин араас муннуктарыгар дьиэ-уот тэринэн үлэлии-хамсыы сылдьарбытыгар гимназияҕа ылбыт билиибит, сатабылбыт улахан төһүү буолбута. Гимназиябытыгар араас сылларга үлэлээбит, билигин үлэлии сылдьар коллективка барҕа махталбытын тиэрдэбит. Тапталлаах гимназиябыт үүнэ-сайда, эчэйии турдун! Үтүө күнүнэн мин Сивцев Игорь Григорьевич гимназияҕа 96 сылга бастакы кылааска киирбитим. Сэттэ сыл устата үөрэнэммин 96-ттан 2003 сылга выпустаммытым. Бу үөрэммит дьылларбын мин олус сылаастык, күндүтүк саныыр кэмнэрим буолаллар. Бастатан туран оҕо сааһым ааһан, иккиһинэн олус элбэх дьиҥ истиҥ доҕоттордонон. Бастакы кыайыылартан үөрэн-көтөн, ол быыһыгар хотторуулартан хомойон, уоннаттан саамай өйбөр хатанан хаалбыт бу гимназия ис тэрээһиннэрэ буолаллар. Уол оҕону эр киһилии, эр киһи тыынын биэрэр тэрээһиннэр, ол курдук военно-полевой сбор, экстрим-поход, велопробег. Бу тэрээһиннэр уол оҕону характерын хатаран, эрийэ-мускуйан, эр киһи тыыннаах улааталларыгар олус туһалаах мероприятиелар. Бастан туран оҕоҕо наһаа интэриэһинэйдэр, иккиһинэн бу киһи улаатан баран өйдүүр. Бу мероприятиелар, тэрээһиннэр миэхэ маннык бу балаһыанньаҕа туһалаатылар, көмөлөстүлэр диэн кэнники киһи өйдүүр. Оннуттан биир эмиэ саамай өйбөр хатанан хаалбыт тэрээһин бу кылааһынан Буотама үрэҕэр Ленский столбы бара сылдьыбыппыт буолар. Онтон биһиги үөрэнээччилэр гимназия выпускниктара бу кылаас эрэ иһинэн билсэр буолбакка олус сомоҕолоохпут диэн этиэхпин баҕарабын. Араас сыллар выпусктар убайдарбытын, бырааттарбытын кытта өрүүтүн билсэ-көрсө олоробут, ситиһиилэрбитинэн үлэҕэ ананалларбытынан, оҕо төрөөһүнүнэн бары эҕэрдэлэһэ, билсэ-көрсө олорорбут бу олоххо да туһалыыр уонна үлэҕэ даҕаны күннээҕи үлэҕэ эмиэ олус туһалаах дьыала буолар. Сөп онуттан күндүтүк аныыбын, ахтабын дириэктэрбин Валентин Иванович Филипповы, классоводтарбын Тамара Михайловнаны, Надежда Дмитриевнаны, Рия Васильевнаны кинилэр биһиэхэ бу иитиигэ, үөрэтиигэ олус элбэҕи биэрбиттэрэ. Ол быыһыгар буруйдарбытын даҕаны иитэн-үөрэтэн такайан суох ханаттаабыттара. Уоннаттан бу төрөөбүт-үөскээбит, иитиллибит гимназиябыт кэлэн иһэр 25 сыллаах юбилейынан ис сүрэхпиттэн үөрэн-көтөн туран гимназия билиҥҥи коллективын, урукку сылларга үөрэтэ сылдьыбыт учууталларбын барыгытын истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Тус олоххутугар баҕарыам этэ дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны, уйгу-быйаҥ олоҕу, күөх хонууну, өрүүтүн ыраас халлааны, куруутун үөрэ-көтө сылдьын. Уонтан үлэҕитигэр баҕарыам этэ өссө үрдүк ситиһиилэри, үрдүк чыпчааллары, ылсыбыккыт ыпсан истин, ситиспиккит силистэнэн истин, оҥорбуккут олохтоннун, толкуйдаабыккыт туоллун, санаабыккыт сатаннын диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Баһы булар. Убаастабыллаах Уолан гимназия үлэһиттэрэ, выпускниктара, чуолаан үөрэппит учууталларбыт, кылааспыт салайааччытын Рия Васильевнаны, дириэктэрбитин Валентин Ивановиһы, эһиитини барыгытын бу гимназиябыт сүбэ биэс сылын бэлиэтиир түгэнинэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Мин Игорь Денович Попов диэммин, бэйэм 2003 сыл выпускнигабын, идэбинэн бырааспын, Республиканскай онкологическай диспансерга үлэлии сылдьабын. Бу гимназияҕа үөрэммит сылларбын олуһун диэн ахта саныыбын. Биһиги 2003 сыллаах выпускниктар үөрэппит учууталларбытыгар барыларыгар дириҥ махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Уонна баҕарыа этибит кинилэргэ тус олохторугар, үлэлэригэр ситиһиини, кытаанах доруобуйаны, гимназиябыт куруутун сайда, үүнэ-сайда туруон баҕарыа этибит. Атым Голубов Петр Юрьевич диэммин, мин гимназияны 2004 сыллаахха бүтэрбитим. Класспытын ото 1997 сыллаахха туттарсан бэһис класска киирбиппит. Ону гынан бэһис класстан он биирискэ диэри бары бииргэ бэйэ-бэйэбитин өйөһөн көхтөөхтүк бүтэрбиппит. Кураторбыт Леонтьева Людмила Кунична этэ. Кини көрөн-истэн, сиэтэн, 11 класска диэри тиэрдибитэ. Оннук гынан бары киһилээхтик бүтэрбиппит. Гимназия үөрэҕэ киһи чэпчэки диир кыаҕа уҕата ыарахан оҕус этэ. Күнүһүн үөрэх, түүннэрин хойукка диэри уруок аахтааһын, эбии сөп күрэхтэһиилэргэ бэлэмнэнээһин этэ. Ол да үрдүнэн биһиги өйдөбүтүгэр таһаама үчүгэй олохпут кэмнэрэ буолаллар. Азия үөрэнэн, сэттэ сыл быһа үөрэнэн ылбыт школьнай базабыт ынырык күүстээх буолбута. Ол иһин хойутуутун баҕарбыт, талбыт үрдүк үөрэхпитигэр киирэн, туох идэбитин буларбытыгар дьайыыта сүрдээх улахан этэ. То кылааһым аатыттан уонна бэйэм ааппыттан учууталларбар дириҥ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уолаттарым, бастыҥнарым, арай баҕар кыһалҕабыр доҕотторбун ыҥырдарбын күргүөмүнэн түһүнэллэр. Тэҥҥэ бииргэ төрө бары бэдэктэргэ уруттары сир үрдүнэн көтүтэллэр бастыҥнарым, уолаттарым. Уолаттарым, кынаттарым, доҕотторум, хотойдорум, туох да буоллар, куруук бааллар куппун сүрүбүн көтөҕөллөр. Өлбөдүйбэт күнү бөлөн сыҕарыйбат күлүктэнэн үөрүйгэн көтүтэллэр кынаттарым, уолаттарым. Өлбөдүйбэт күнү бөлөн сыҕарыйбат күлүктэнэн Убастабыллаах Бүлүүтээҕи Уолан гимназия өс сылларга үлэлээбит учууталларын, туох баар выпускниктарын, ветераннарын, биһиги тапталлаах гимназиябыт үтүө сыллаах үөрүүлээх юбилейынан 2005 сыллаах выпускниктар ааттарыттан биһиги истинник эҕэрдэлиибит. Биһиги гимназиябыт аата выпускниктарынан сандаара турдун, сайда турдуннар. Барытыгар доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиини. Күндүтүк саныыр гимназиябыт сүбэ биэс сыллаах юбилейынан 2006 сыллаах выпуск аатыттан итии истиҥ эҕэрдэ! Махталбытын тиэрдэбит директорбытыгар Валентин Ивановичка. Кылааспыт салайааччытыгар Глафира Семеновна Копыринаҕа, үөрэппит-такайбыт учууталларбытыгар, гимназиябыт үлэһиттэригэр уонна интернат коллективыгар. Үөрэммит сылларбытын олоҕун ахтабыт, саныыбыт. Ол курдук военно-полевой сборбутун, мууспут ылыытын, велопробегпытын уонна даҕаны элбэх ахсааннаах тэрээһиннэрбитин. Убайдыы-бырааттыы сыһыаммытын Дьиэ кэргэннии сылаас эйгэлээх дьиэбитин-уоппутун. Сүппэкки уол буоламмыт, үрдүк үөрэх кыһатын бүтэрэммит, энергетика, газ, нефть, суол-иис, тутуу, урбаан эйгэтигэр наадалаахтык үлэлии сылдьабыт. Күндүтүк саныыр гимназиябытыгар баҕарыахпыт этэ куруук үүнэ-сайда турарыгар Элбэх үтүө дьону иитэн таһааран, Сахабыт сирин сайдыытыгар тоһуу күүс буоларыгар. Уолан гимназияҕа уруй! Айхал! Уолаттарым, бастыҥнарым, арай баҕар кыһалҕабыр доҕотторбун ыҥырдарбын күргүөмүнэн түһүнэллэр. Тапталлаах үөрэммит гимназиябытын 25 сыллаах юбилейинэн 2007 сыл выпускниктарын аатыттан итиитик-исинник эҕэрдэлиибит! Үөрэммит үөрүүлээх сылларбытын куруутун саныыбыт, ахтабыт. Гимназиябыт бу үөрүүлээх күҥҥэр баҕарыа этибит өрөспүүбүлүкэ, Россия киэн туттар дьоһун-мааны ыччаттарын иитэн таһаара турарга. Үөрэппит учууталларбытыгар, гимназиябыт коллективыгар, кылааспыт салайааччытыгар Дьячковская Марианна Николаевнаҕа махтал тылларбытын тиэрдэбит. Тапталлаах гимназиябытыгар уруй айхал! Күөрэгэй дьурулас тойуктаах, кэҕэ лоҥкунас саҥалаах, күөх мутукча дыргыл сыттаах, Саха сирин талыы-талба сыһыылаах Тойон Мүрү алааһыгар үөрэх-билии күрэҕэр кыттыһар Василий Васильевич Алексеев аатынан Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларын 2008-2009 сыллар выпустарын ааттарыттан. Уруй, айхал, уһун туску! Уол оҕо норуот кэскилэ, уол оҕо бигэ эрэлбит, алгыстаах санаанан салайтаран айымньылаахтык үлэлиир Василий Васильевич Алексеев аатынан Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларын 105 сылынан эҕэрдэлиибит! Чэйиҥ эрэ доҕоттор, ыллыктаах ытык тылынан ахтан ааһыаҕын гимназиябытын. Сырдык санаа, истиҥ сыһыан тоҕуоруһар сирэ-уота. Тойон Мүрү гимназия! Баҕабыт бастыҥын толорон уолаҥҥа уолаттар кэлбиппит, билиини үрдүктүк тутаммыт үлэһит бэртэрэ буоллубут. Уоланнар үөрэххэ үлэҕэ мэлдьитин инники буоларбыт, эр киһи аналын толорон, кэскили түстэһэ сылдьабыт. Чиҥ билиибит түмүгүн олимпиада, конференция туоһулуура, улууспут, республикабыт, дойдубут аатын түһүлгэлэргэ көмүскүүрбүт. Уоланнар спорду өрө тутарбыт, теннистээн тэйэрбит, тустууга, футболга бастыырбыт, мадьыны бэртэрэ этибит. Уоланнар ырыаны-тойугу дьиэрэччи тардарбыт, гитараҕа оонньуурбут, үҥкүүлээн хотойдуу дайарбыт. Умнубаппыт, куруутун көстүүммүт сиэбигэр платок расческа баар буоларын. Астынабыт, уол оҕо уйанын-хатанын, тургутар байыаннай полевой сбордара, велопробега, экстрим походтара. Саныыбыт, өбүгэбит төрүт дьарыгар үөрэнээри балыктыы подлеткалыы барарбытын. Өйдүүбүт, тимуровскай үлэлэри, коммунарскай сбордары, оскуола кытта шефтаһыылары, аһымал акциялары. Долгуйарбыт, симэммит харыйа аттыгар кэрэ кыыстын сиэттиһэн Саҥа дьыллааҕы баалга вальстаан эргийэрбитин. Дьоллоох оҕо сааспыт умнуллубат күннэрин Эрэллээх доҕоттору биһиэхэ бэлэхтээбитэ Уолан гимназия. Махтанабыт! Убаастыыр директорбытыгар Валентин Ивановичка. Үөрэппит учууталларбытыгар, интернаппыт үлэһиттэригэр. Куратордарбытыгар Любовь Кондратьевнаҕа, Саргылана Ивановнаҕа, Сталина Буржаповнаҕа, Розалия Петровнаҕа. Гимназия бары үлэһиттэригэр. Үүнэ-сайда тур, тапталлаах гимназиябыт! Убаастабыллаах директорбыт Валентин Иванович үөрэппит учууталларбыт, куратордарбыт, интернат үлэһиттэрэ уонна билигин үлэлии-хамсыы сылдьар билиҥҥи гимназия коллектива ахтар-саныыр гимназиябыт сүбэ биэс сыллааҕы юбилейынан өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ! Баҕарабын эһиэхэҕэ сарсыҥҥыгыт сандарыйтын мэлдьи үүнэ сайда туруҥ дьоллоох буолуҥ доҕоттор Биһиги иккинчи уон сыллааҕы выпуск аатыттан Гимназия үлэһиттэрин, интернат үлэһиттэрин, Үөрэнээччилэри, төрөппүттэри, учууталлары уонна выпускниктары итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Мин Егоров Петр Петрович иккинчи уон сыллааҕы гимназияны бүтэрэммин Северо-Восточный федеральный университетка инженер-энергетик үөрэҕэр үөрэнэммин билигин сотовый связь компаниятыгар Мегафоҥҥа инженер-энергетигинэн үлэлии сылдьабын. Мин Мухин Василий Васильевич, иккинчи уоҥҥа Сибирскэй федеральнай университекка, Красноярскайга инженер-химик-технолог. Үөрэҕэр киирбитим. Бүтэрэн баран Дьокуускайга, СУФУ-га преподавателинэн киирбитим. Билигин старший преподавательбын. Мин аатым Кирилл Шапкин Евгений Евгеньевич. 2010 сыллаахха бүтэрэммин Юго-Западный государственный университетка Курскай куоракка үөрэххэ киирбитим. Экономист менеджер управляющий дэтин ыламмын 2010 алаахтан бу строительнай компанияҕа капитал диэҥҥэ үлэлии хамныы сылдьабын. Бэйэм коммерческий директорбын. Якутсэнерго уонна Саханерго подрядтарын диэн ыламмыт үлэлии сылдьабыт. Үтүө күннэн биһи Мүрүтээҕи уоттар гимназияларын 2010 сыллааҕы выпускниктарабыт. Таптыыр гимназиябытын сүбэбэс сыллаах өрөгөйдөөх юбилейын күнүнэн итиилик истинник эҕэрдэлиибит! Баҕара этибит үтүөкэн учууталларбытыгар, салайааччыбытыгар Валентин Ивановичка уонна иккис ийэбитигэр Евдокия Дмитриевнаҕа кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, махталлаах үөрэнээччилэри уонна төрөппүттэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр байылыт олоҕу! Бигэ тэрэҕи, үрдүгүтүгэр ыраас сырдык халлааны, олох дьолун тутан тэтимнээхтик хардыылаан иһин. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах учууталлар, выпускниктар, гимназистар уонна прогимназистар. Үөрэх-билии аартыгар үктэл биэрбит тапталлаах гимназия сүбэбиэс сылын туолар үөрүүлээх күнүнэн! Күн бүгүн мустаммыт эйигин чэстэммит алгыс тыл, үтүөтүн махтал тыл кэрэтин бу кэпсээн эрэбит. 2011 сыллаах выпуск аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Сүбэ-биэс сааскын туоларгар, кэскиллээх буоларгар, сүүһүн оҕолорун сүрэхтэрин баҕатын, алыптаах алгыстарын эйиэхэ тиэрдэбит. Олох киэн аартыгар дохсуннук үктэнэр, үрдүк үөрэх, билии аартыгын тутуһан, сөптөөх идэни баһылаан. Республикабыт араас таһымыгар үлэлиир туһалаах специалистар буолбуппутугар махтанабыт. Күндүтүк саныыр учууталларбыт Александра Револьевна уонна Марианна Николаевна. Алексей Алексеевич, Дьулустан Александрович. Иннокентий Гантьевич, Саргана Ивановна. Наталья Васильевна, Матрена Семеновна. Сардана Николаевна, Римма Алексеевна. Евдокия Дмитриевна, Мария Викторовна. Тамара Михайловна, Людмила Лукинична. Мария Михайловна, Василий Никентьевич. Розалия Петровна, Михаил Ильич. Степанида Алексеевна, Игорь Григорьевич. Федор Федорович, Петр Петрович. Мария Васильевна уонна Глафира Семеновна. Валентин Иванович, Любовь Кондратьевна. Николай Яковлевич. Баҕарабыт эһиэхэ сыралаах үлэҕит таһаарыылаах буоллун. Үөрэппит оҕолорго ситиһиилэрэ кынат буолан, эһиги ааккытын ааттата туруохтара. Биһиги ситиһиибит эһиги сыралаах үлэҕит түмүгэ буоларын умнубаппыт. Сылаас, сырдык саҥа оскуола элбэх ситиһиини, үрдүк таһымнаах көрдөрүүлэри аҕаллын. Тойон Мүрү алааһыгар төрүттэммит Василий Васильевич Алексеев аатынан Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларын 2011 сыллаах выпуск аатыттан Уруй, айхал, уһун туску! Күндү оскуолабын, убаастабыллаах учууталларбын, үөрэнээччилэри, выпускниктары гимназия сүбүбэ сааһын туолар юбилейынан Алмаастаах Мирнэй оройуонуттан Удачнай куораттан 2012 сыллаах выпуск аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Оскуолабар учууталларбар баҕарыам этэ, таһаарыылаах ситиһиилээх үлэни, Саха сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, өссө даҕаны эдэр кэскиллээх чаҕылхай ыччаттары иитэн таһаара туруорун. Үтүө күнүнэн күндүтүк саныыр убаастабыллаах учууталларбыт, интернаппыт иитээччилэрэ, үлэһиттэр, араас кэмнэргэ үөрэммит уонна үөрэнэ сылдьар буоланнар, барыгытын гимназиябыт өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн уонна кэлэн иһэр 2021 сылынан 2012 сыллаах выпуск аатыттан эҕэрдэлиибин. Учууталларбытыгар баҕарыа этибит сыралаах үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, саҥаттан саҥа дабайыылары. Үөрэнээччилэргэ баҕарыа этибит үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри, гимназияҕа таарын ааттата сылдьан, хаһан даҕаны туохха да бэринимэн, иннигит хоту баран иһин. Үгүс аҥардаах кыттыһан туран, тапталлаах Уолан гимназиябыт үөрэнээччилэригэр, выпускниктарыгар, убаастабыллаах учууталларыгар уонна үлэһиттэригэр гимназиябыт 25 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейынан 2012 сыл выпускниктарын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ тиэрдэбит. Баҕарыахпыт этэ барыгытыгар уостубат эрчимнээх сырдык санааны, тус бэйэҕит олоххутугар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны. Уоланнар, билиини үрдүктүк тутан, тапталлаах гимназиябытын аатырда, сураҕырда туруоххайын! Роҕурун күндү үөрэнээччилэр, выпускниктар, учууталларым иккитинчи 12 сыллаах выпуск аатыттан итии истиҥ эҕэрдэтэ тутун. Баҕар эмэтэ оскуолабыт үүнэ сайда турдун. Уже 25 сааһа буолла. Олох үчүгэй эрэ кэмнэри санатар оскуолабыт барахсан. Хомойуох иһин бу билиҥҥи ситуацияттан мустубатыбыт, но бары иһин биир ахта саныы сылдьабыт. Үөрэнээччилэргэ баҕарыам этэ сөбүлэб үөрэхтэригэр киирэллэригэр учууталларбыт хаһан да ыалдьыман куруутун үөрэ-көтө сылдьыҥ. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? Бүтү саныыр Мүрүтээҕи Уолан гимназиябытын. Төрөппүт учууталларбытын, гимназия выпускниктарын уонна үөрэнэ сылдьар кэскиллээх кыра бырааттарбытын оскуолабыт кэрэ-бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибит! Биһиги гимназия иккитинчи алтыһаллаахха 24 уол буолан киирбиппит. Гимназия биһиэхэ билиинэр буолбакка, Саҥа доҕоттору, бэрээдэги, эр киһилии иитиини бэлэхтээбитэ. Махтабыт муҥура суох убастабыллаах директорбытыгар Валентин Ивановичка иккис эйэбитигэр Матрена Семеновнаҕа. Күндүтүк саныыр учууталларбытыгар биһигини үөрэтэн, иитэн, такайан, элбэх билиини биэрэн, олохпут суолун салайбыккытыгар. Баҕарыахпыт этэ гимназиятыгар өссө да үүнүүнү-сайдыыны. Элбэх үөрэнээччилэри иитэн-үөрэтэн таһаараргытыгар гимназия эдэр кэскиллэрэ Саха сиринэн Сиэнэн эрэ буолбакка, бүтүн аан дойдуну баһылыыр дьон буола улаатын. Ол таһынан баҕарыахпыт этэ үлэҕитигэр тус олоххутугар кыайыыны-хотууну. Туох саҕалааһыннаргытыгар үрдүк ситиһиини, дьоллоох буолун, здоровый буолун. Эҕэрдэни кытта Уолан гимназия 2013 сыллаах выпускниктара! Күндү гимназиябын үбүлүөйдээх 25 сылгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Номнуо 25 сыл эн истиэнэлэргэр элбэх уолан үөрэнэн иитиллэн таҕыста. Биһиги 2014 сыл выпуск гимназиябыт киэҥ аартыгар 2007 сыллаахха 25 уол буолан киирбиппит. Үөрэммит сылларым тухары араас хабааннаах конференцияларга, олимпиадаларга, конкурстарга ситиһиилээхтик кыттарбын ахтан-санаан ылабын. Үөрэҕи, общественнай үлэни тэҥҥэ тутан икки сыл устата гимназия бэйэни салайыныытыгар президенинэн талыллан үлэлии сылдьан ылбыт сатабылбын күн бүгүҥҥэ дылы дьону кытта алтыһыыга, үлэҕэ күүс-көмө буола сылдьар. Ахтабын гимназиям интернатыгар олорбут кэрэ кэмнэрбин. Кырдьык даҕаны, Уолан гимназия хас биирдии выпускнигар ылбыт билиитин суолтата туохха да тэҥнэммэт. Дириҥ махталбын, эҕэрдэбин тиэрдэбин. Биһиги үөрэхтээх дьон буоларбытыгар сыраларын уурбут, ытыктыыр, таптыыр учууталларбар, интернатым иитээччилэригэр уонна гимназия үлэһиттэригэр кэлэр 2021 сыл саҥа саҕахтары, кыайыыны-хотууну, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри аҕаллын. Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларын 2014 выпуск аатыттан итиитик истинник эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Оскуолабыт 25 сааһын туолбутунан. Үөрэнээччилэргэ, учууталларга үөрэххитигэр, үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт. Элбэх билиини, элбэх табаарыстары өрүүтүн биэрэ турдун күндү тапталлаах оскуолабыт. Күндү Василий Васильевич Алексеев аатынан Мүрүтээҕи Уолан гимназия уоланнарын, төрөппүттэрин уонна коллективын бу буолаары турар сибиирэй сыллааҕы юбилейынан Дьокуускайдааҕы государственнай медицинскэй университет нейрохирургия кафедратын ординаторыттан уонна 2014 сыллааҕы выпускнигыттан итии-истиҥ эҕэрдэ. Улахан махталбын тиэрдиэм этэ убаастыыр директорбар Филиппов Валентин Ивановичка, тапталлаах куоларбар Бурцева Наталья Васильевнаҕа уонна иитэн-такайан таһаарбыт интернатым баспаталларыгар Сантана Петровна Горохова, Валентина Гаврильевна Винокурова уонна бу сүтүгүлэҕиннээн туран тапталлаах гимназия баҕарыам этэ элбэх үөрэнээччилэри үүнүүнү, сайдыыны. Мүрүтээҕи Уолан гимназия 25 сыллааҕы юбилейынан 14 сыллааҕы выпуск аатыттан итиитик истинник Эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт бастыҥ үөрэхтээх үтүө майгылаах оҕолору бэйэҕит холобургутунан иитэн-үөрэтэн таһаарын! Үөрэхтэ билиигэ ситиһиигит өрүү үүнэ-сайда турдун! Күндүтүк саныыр гимназиябытыгар махтанабыт! Здорово, Дьутхан. Хай тоохунун, үлэ-хамнас хайдай? Төчү дьиэ кэргэн буолан олоробун. Үлэ-хамнас диэтэххиттэн Азбука компанияҕа уллаҕына билигин реклама отделыгар руководителинэн олоробун. Ошно эппитте. Университетка барбын, икки сүрдүгэр көрөрүнэ дьабын. Басты холбиячы, холбиячыны билиибин. Председатель профкомна. Бэттээхэ этти. А, болна үлэ гран. Оте? А, тумин бүтэрет гимназияны. Эс. Э, Марьяна Канурова боллуолаах. Бу биһиги гимназияҕа 35 сыллааҕы юбилейынан ити истэн эҕэрдэ тиэрдиэхпин баҕарабын, махтаныахпын баҕарабын учууталларбытыгар, дириэктэрбитигэр, кураторбытыгар Галина Петровнаҕа уоннаттан бу биһи сэттэ сылы быһа бу гимназияҕа үөрэнэн ааспытыттан киэн туттабыт уонна билиҥҥээҥҥи ылы ханна да тиийдэрбит, ханна да буолларбыт гимназия аатын наар үрдүктүк тута сылдьабыт, үтүөтүк саныыбыт уонна махтанабыт. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, гимназиябыт педколлектива бу эһигитини бу кэлбит 25 сыллаах юбилейинэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна оттон баҕар эти үчүгэй үөрэнээччилэри, кытаанах доруобуйаны маннык кэмҥэ уонна оттон барыта үчүгэй буоллун, дьоллоох буолун. Убастабыллаах учууталларбын бу юбилейбытынан ититик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. 2015 сыллаах выпуск аатыттан баҕарыам этэ доруобуйанан дьолу-соргуну, онно главное тулууру. Эдэр көлүөнэ иннитэ эһэ илиигитигэр. Уолан гимназия юбилейынан уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Үчүгэй үөрэнээччилэри уоннаатан тугу Батышы булу. Уруй! Айхал! Обато. Күндү учууталбытын бу юбилей гимназия юбилейынан ититик синигэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Конечно. Ха, туоханын дуотха. Бада шөйт. Шөй, арба быйыл гимназия. Бу тиийэн кэлбит сүбэ биэс сыллаах юбилей гимназиябытыгар баар эбит. Тулууру, уонна главное доруобуйаны. Всем привет из города Казани. Меня зовут Егор Васильев, я выпускник 2016 года. И я искренне поздравляю нашу любимую гимназию с юбилеем. И желаю руководству нашей гимназии, также дорогим нашим учителям крепкого здоровья и неугасаемой энергии. И также желаю нашей гимназии еще больших успехов, ярких моментов и легкой учебы. И давайте переместимся в Питер. Дорогие друзья, мы, выпускники 2016 года, всех сердечно поздравляем с юбилеем нашей гимназии. Желаем нашим гимназистам Уолан отличной учебы, верных знаний, невероятных целей, амбициозных прорывов и увлекательного досуга. А руководству нашей гимназии здоровья, крепких сил, чудесных идей, дружбы и большой удачи! Также хотим сказать, что во всех образовательных учреждениях не только ученики, но и их родители. Хотим пожелать им взаимопонимания с детьми и благополучия в их жизни. Пусть наша гимназия для всех ребят станет не только местом для получения образования, пусть она станет другом, помощником и надежным наставником для их жизни. Желаем нашей гимназии еще много лет плодотворной работы. Уол оҕо норуот кэскилэ, уол оҕо бигэ эрэлбит, алгыстаах санааны салайтаран айымньылаахтык үлэлиир тапталлаах Уолан гимназиябыт. Уоланнар үөрэххэ-үлэҕэ мэлдьитин ники буолабыт. Уол оҕо кэскили түстэһэр, аналын толоро сылдьабыт. Дьоллоох оҕо сааспыт умнуллубат кэмнэрин биһиэхэ бэлэхтээбитэ Уолан гимназия. Уоланнар, мэлдьитин инники сылдьар суон соруктаахпыт, ытык аналлаахпыт. Баҕабыт бастыҥын толоро бу манна уоланнар кэлбиппит. Билиини үрдүктүк тутаары барыбыт дьулуурбут, үөрэхпит. Өйдүүбүт саас аайы ыытыллар велопробег көрдөөх түгэннэрин, экстрим поход мүччүргэннээх сырыылары. Күндүтүк саныыр учууталларбытын, гимназистары, бары выпускниктары, барыгытын тапталлаах оскуолабыт сүбэ биэс сыллаах юбилейынан 2017 сыллаах выпускниктарын ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Эр киһини иитэн таһааран, инники суолбутун түстээбиккитигэр, биэрбит билигит иһин барҕа махталбытын тириэрдэбит. Учууталларбытыгар баҕарабыт өссө да үрдүк ситиһиилэри, таһаарыылаах үлэни, махталлаах үөрэнээччилэри. Уоланнар, өссө да үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайан, гимназиябыт үрдүк аатын өрүү инники күөҥҥэ ааттата сылдьын. Тапталлаах, убаастабыллаах уһуйааччыларбын, уолан гимназистары уонна выпускниктары барытын эҕэрдэлиэм этэ бу Уолан гимназия сүбэ биэс саастаах юбилейынан. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттар, тапталлаах учууталларбыт, үөрэнээччилэр. Уолан гимназиябыт үбүлүөйүн бэлиэтиир күнүгэр анаан биһиги 2018 сыллаах выпускниктар ааттарыттан бэйэбит эҕэрдэ тылбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Баҕарыахпыт этэ хас сыл аайы үүнэ-чэчирии тураргар, үөрэнээччилэрин ситиһиилэринэн, саҥа арыйыыларынан эн ааккын бүтүн Россияҕа, аан дойдуга таһааралларыгар. Маннык курдук сиргэ улаатан тахсыбыппытыттан, гимназия выпускниктарабыт диэн үрдүк ааты сүгэрбититтэн киэҥ туттабыт. Уонна этиэхпитин баҕарабыт бу сэттэ сыл үөрэнэн көрбүт эр киһи буолан улааппыт сирбитин тапталлаах гимназиябытын олуһун да ахтабыт. Үтүө күнүнэн күндү учууталлар, выпускниктар уонна үөрэнээччилэр. Биһиги 2019 сыллаах выпуск үөрэммит гимназиябытын 25 сыллаах үбүлүөйүнэн ититик синик эҕэрдэлиибит. Баҕадабыт итиилээх уолунары уонна үрдүк ситиһиилэри. Махтаныахпыт этэ биһигини үөрэппит, билиини биэрбит учууталларбытыгар, олоххо дьулуурдаах оҥорбут гимназиябытыгар. Уонна маннык биисинкалардаах түмүктүөм этэ 2019 сыл выпуск аатыттан бу буолар юбилейкитигэр үчүгэйдик кэлэҥҥэ аастын то онно билиҥҥи ситуация ыараханан сибээстээн кытаанах доруобуйаны Здорово. Приветтарын. Тапталаах гимназиябытын бу үөрүүлээх, үбүлүөйдээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлээн туран выпускниктар баҕарыахпыт этэ өссө төгүл ситиһиилээх үөрэнээччилэри үөрэнээччилэргит билиҥҥи гимназистар эйгитини куруутун үөрдэ турдуннар уонна үөрэх өттүнэн туох баар үрдүк дабайыылары, ситиһиилэри. Эһигинэн кытары эһиги выпускниктаргыт. Уонна барытын кэлэн иһэр саҥа дьонун. Ура! Күндүтүк саныыр ахтар гимназиябытын бу үөрүүлээх үбүбэй сыллаах үбүлүөйгүнэн ититик эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ кытаанах, улахан, өйдөөх уолаттары, уоланнары уонна бу гимназиябыт коллективыгар баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, үчүгэй эрэллээх үөрэнээччилэри. Күндү билии биэрбит гимназия эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ учууталларбар, үлэлии-хамныы сылдьар үлэһиттэргэ бу олоххо баар саамай сырдыгы уонна ырааһы, кытаанах доруобуйаны, таһаарыылаах үлэни, хомуйар диэни билбэккэ эриитин үөрэ-көтө сылдьан, кэлэн иһэр хаҥа дьон. Үөрэммит оскуолабын, гимназиябын юбилейынан эҕэрдэлиибин уонна гимназия коллективыгар баҕарыам этэ. Кытаанах доруобуйаны, үрдүктэн үрдүк ситиһиини, дьолу-саргыны! Уоланнар! Өркөнөй! Уоланнар! Күүс-уох! Уоланнар! Сиэр-майгы! Уоланнар! Өрүү-сайдыы! Уоланнарга уруй! Айхал! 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 Дорооболорун, күндү учууталлар, үөрэнээччилэр уонна кинилэр төрөппүттэрэ! Бүгүн биһиги тапталлаах гимназиябыт 105 сыллаах юбилейынан выпускниктар ааттарыттан итии-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт бастыҥ үөрэнээччилэри! Үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри! Өссө да элбэх уон төгүллээх сылларга үүнэ-сайда тур! Уонна махтанабыт күндү убаастабыллаах учууталларбытыгар! Эһиги сүүрээннээх үлэҕит умнуллубат, хаалбат. Биэрбит билиги сырдык иннигигэ дабайарга кынаттыыр, көмөҕүт бииртэн биир саҥа хардыыга сэниэлиир. Бу үөрэх кыһатыгар биһиги элбэх саҥаны билэн, инникигэ өссө биир киэҥ хардыыны оҥордубут. Ол иһин андаҕайабыт туйгун ааккын умнуохпут суоҕа, улахан чиэскин түһэн биэриэхпит суоҕа, куруутун ахтылҕаннаахтык өйдүү-саныы сылдьыахпыт. Хас биирдии выпуһу, хас биирдии үөрэппит уоланнарбытын долгуйа бу күҥҥэ күүппүппүт. Оҕолорбут эппит тыллара хайаатар да туолуохтун, гимназия кылаатыгар ситиһиини иҥириэхтин диэн утары алгыс тылын этэбит. Күндү выпускниктарбыт, эһигинэн үөрэммит гимназияҕыт, учууталларгыт киэн тутталлар, эһиэхэ ыалдьаллар, бастыҥ санааларын аныыллар. Выпускник уоланнарбытыгар билигин номнуо ыал аҕаларыгар, үлэһит бэртэригэр, студент уолаттарбытыгар истиҥ эҕэрдэҕит иһин улаханнык махтанан туран, баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр байылыат уһун дьоллоох олоҕу. Уоланнар өрүү бииргэ, уоланнар өрүү инники, уоланнар өрүү кэскиллээх буолуҥ. Бар дьонум алгыһа, өрүүтүн батыһа, миигинниин буоларынан. Өрөйөбүн санаабыт көтөҕөр, ардыгар өргөйөр, кэккэ дьон балларыттан. Алгыс суолун тутан, ахсынны ойутан, иннибит диэки. Ол сырдык саҕахха, угуйар ыраахха, иннибит хоту.